Põhjapõder Adolfi pahema jala päev. Takkajärele pole kerge kindlaks teha, missuguse jala põhjapõder Adolf hommikul ärgates kõigepealt välja sirutas. Aga kohe, kui Adolf ärkas, vajus ta mokk kurvalt töllakile. Põdra noormehel oli kavas olnud koos teistega üles tõusta varakult, enne koitu. Kuid kui ta silmad avas, oli päike juba kõrgel taevas ja teisi põhjapõtru polnud kusagil. Auuu! Hüüdis Adolf pead kõrgele tõstes. Fridolf ja Rudolf, kus te olete? Miks te mind üles ei äratanud? Ta raputas pead, et helistada kaelas rippuvat kellukest, kuid mingit helinat ei tulnud. Kelluke oli koos kaela rihmaga kadunud. Mida see siis tähendab? Äkki ma ei olegi Adolf, vaid mingi muu loom, mõtles põhjapõder. Adolf teritas kõrvu. Tõepoolest, kuskilt kostis tuttavat kellahelinat. Ja ennäe, eemal hangeharjal liikus nagu võlu jõul edasi tema kena punane kaelarihm, hõbedane kelluke küljes. Adolf sööstis üle hangede kellukese suunas, kuid komistas mingi salakavala kännu otsa ning kukkus ninali. Nirk, sa paharet, hüüatas Adolf pahaselt. Nirk Norbert, kes oli loomariigis tuntud oma teravate hammaste poolest, oli sel ajal, kui põhjapõder magas, ta kaela rihma läbi närinud ja tahtis selle koos kellukesega endale koju vedada. Palu kohe vabandust, nõudis Adolf. Kuid nirk, vaa ebaviisakas loom, kadus põhjapõdral silmist, nagu oleks kits sabaga löönud. Adolf võttis katkise kaelarihma mokkade vahele ning hakkas aegamisi päkapikkude kontori poole komberdama. Nirk vaatas kuuse tüve tagant Adolfi lonkamist ja tal hakkas häbi. Kuidas ta küll kallil jõulurahu ajal põhjapõdrale sellise inetu vembu mängis? Norbert võttis kogu oma julguse kokku, lippas jõuluvana juurde ning tunnistas oma inetu teo üles. See oli sinust väga rumal tegu, lausus jõuluvana. Aga hea, et sa tulid ise mulle sellest rääkima. Nüüd saame koos Adolfile appi minna. Me juba ootasime Adolfit, et talle näidata uut mootorsaani, mille jõuluvana leiutaja Leo abiga kokku pani, teatas põhjapõder Rudolf. Leiutaja Leo ütles. Aga kõigepealt sõidutame mootorsaaniga Adolfi arsti juurde. Ja nii tehtigi. Päkkapikkude doktor ravis põhjapõdra jala peatselt terveks, nii et varsti juba kappas Adolf mootorsaaniga võidu. Nirk Norbert palus kõigepealt Adolfilt vabandust ning alles siis asus jõuluvanale kirjutama kirja, milles soovis endale täpselt samasugust kellukest nagu põhjapõder Adolfil.